Hu na lwendo vhathu vhashu. A ri khou amba lwa khuruga. Ri khou amba lwendo. Haleluya. Lwendo lwo ya huṅwe fhethu. Ha tshoṱhe vhutshiloni havho. Haleluya. Ndi khou nyaga uri ri ambe mafhungo hafha ane ndo a ṋea ṱhoho ino amba zwa uri kha vha ṱanganedze tshifhiwa tshi bvaho Mudzimuni. Kha vha ṱanganedze tshifhiwa tshi bvaho Mudzimuni. Ri khou vhala buguni ya Yohane 3 verse 1 to 5. Ndi ḓo vhala nga phanḓa, vha ḓo nthusa ndi tshi ya phanḓa. Ho vha hu na muthu wa Vhafarisei ane a pfi Nikodemo, muhulwane wa kha Vhayuda. Ene a ḓa ha Yesu vhusiku a ri, Rabi, ri a zwi ḓivha zwa uri u mufunzi a bvaho ha Mudzimu, ngauri a hu na muthu a konaho u ita maḓembe ane wa ita arali Mudzimu a si nae. Yesu a fhindula a ri, Ngoho ngoho ndi a u vhudza, muthu a sa ita u dovha u bebwa, muvhuso wa Mudzimu ha koni u vhona. Nikodemo a amba nae a ri, Muthu a nga kona hani u bebwa e mukalaha? Hufha a sa koni u dovha u vhuyela muvhilini wa mme awe a bebwaho. Yesu a fhindula a ri, Ngoho ngoho ndi a u vhudza, muthu a sa bebiwa a tshi bva maḓini na muyani ha koni u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Haleluya! Kha ri gonye maṱo ri humbele vhafunzi hafha vha ḓe. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Jehova Murena Mudzimu a tshilaho, Khou vha livhuwa matsheloni a vhuḓi a dzinani ḽa Yesu ri ṱuwa milenzheni ya hone Kristo. Kristo Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ri tshi khou ḓi livhuwa u vhaliwa nga ipfi ḽau ḽa maanḓa ḽine musi ḽo bva Jehova Murena ḓo thoma zwoṱhe vho ḓi amba uri a ḽi vhuyi fhedzi. Kristo Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ḓo ri ita nga vhuthu ḽa ri ita nga tshilidzi ngauri vhone vho ḓi amba u vha fhulufhedzea Murena. Khotsi a maanḓa oṱhe a riṋe ri khou ḓi rabela Mudzimu wa ḽiṱaḓulu zwihuluhulu ri tshi livhuwa tshifhiwa tshi bvaho kha vhone haningei ṱaḓulu maanḓa a Muya Mukhethwa. Kristo wo zwi amba nga kha ṅwana wau Yesu Wa ri, Fhedzi ni ḓo dzhia maanḓa musi Muya Mukhethwa a tshi ḓa kha vhoinwi, na ḓo kona u vha ṱhanzi dzanga Jerusalema, na kha ḽoṱhe ḽa Yudea, Samaria, u swika mugumoni wa shango. Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, nṋe ndi khou rabela na nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi uri, Jehova, farisa, tonda muḓinḓa wau. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, musi a tshi khou ḓo ḓa na fhungo heḽi, uri Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu u tou mu dzumba dzinani ḽa Yesu Kristo nga fhasi ha tshanḓa tshau tsha maanḓa. Kristo, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, a bule oṱhe a tshiphiri nahone a sa shavhi tshithu. Nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ndi dzhia simbe nda ṋanga meme dza mulomo wawe nga, nga simbe, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, uri Jehova, Murena Khoṱhamaḓoṱhe, a bule oṱhe. Nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ri tshi khou ḓi tou mu dzhia na nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ra mu gwadamedza malofhani a Yesu, ra ri, Kristo, mu tonde, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ambe oṱhe a vhuṱali, ambe oṱhe ane ro tshila ngao, ambe oṱhe ane o ri fha vhutshilo, ane ro fhola na malwadze. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, nṋe ndi khou tenda uri na nga matsheloni hano ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi, Jehova, ri ḓo balangana ra bva nga muṋango hoyu, zwithu zwi sa fani na musi ri tshi ḓa. Nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova Murena Mudzimu wa tshilo ngei ṱaḓulu na fhano fhasi ri a vha livhuwa. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Eh, ndo amba hafha nda ri kha vha ṱanganedze tshifhiwa tshi bvaho Mudzimuni. Hafhanoni ri khou amba ndo ḓitika nga mafhungo a hoyu munna. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ho vha hu na muṅwe munna we vha tshi pfi Nikodema, muhulwane wa kha Vhayuda. Hu pfi uyo a ḓa ha Yesu vhusiku a ri, Rabi, ri a zwi ḓivha zwa uri u mufunzi a bvaho Mudzimu, ngauri a hu na muthu ane a kona u ita maḓembe ane wa ita arali Mudzimu a si nae. Haleluya! Ee. Hoyu munna o zwi vhona, o vha a murangaphanḓa, o vha a mufunzi wa tshivhidzo tsha Vhafarisei. A vhona Yesu o thoma ministry wa 3 years. Yesu a ḓa na mafhungo a tshi khou tshimbila, a tshi khou a tshi khou shuma, a shuma he miṅwaha miraru. Mara Nikodema zwezwi Yesu a khou shuma, o vhona phambano kha tshivhidzo tshine a vha khatsho na tshivhidzo hetshi tshine Yesu Kristo a vha khatsho. Yesu Kristo kha vha zwi ḓivhe zwa uri ndi murangaphanḓa wa zwivhidzo, ndi khotsi, ndi khotsi ya zwivhidzo, ngauri a huna tshivhidzo tshine tsha nga ya phanḓa Yesu a siho. Haleluya! Vha ḓivha ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri Nikodemo a pfa u balelwa u konḓelela, a swika a ri, Mufunzi, ri a zwi ḓivha, u tou ri Rabi, ri a zwi ḓivha zwa uri u mufunzi a bvaho Mudzimu, ngauri a huna muthu ane a kona u ita maḓembe haya ane wa ita arali Mudzimu a si nae. Yesu a tshi fhindula a ri, Ngoho, ngoho ndi a u vhudza. Haleluya! Yesu a vhuya ri ngoho, ngoho, u vha a khou amba nga ngoho. A ri, Ngoho, ngoho ndi a u vhudza, muthu a sa ita u dovha u bebwa a tshi bva maḓini na muyani, ha koni u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Haleluya! Hezwi ri afha ro kuvhangana nḓuni ya Mudzimu, hune ro lavhelela uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ye ri kuvhangane muvhusoni wa Mudzimu. Mudzimu, ri ye ri dzhene muvhusoni wa Mudzimu. Mara hu pfi a ri koni. Haleluya! Arali ra sa bebwa ri tshi bva maḓini na muyani a ri koni. Ndi zwone vhunzhi hashu ro lovhedzwa maḓini, mara ho sala uri lovhedzwe muyani. Vhone ndi tshipiḓa tshine Mudzimu o tshi lavhelela. Hu pfi a hu na muthu ane a nga kona u dzhena. Uri ri ye ri dzhene, ndi zwone ri nḓuni ya Mudzimu, ndi zwone ri kha kereke ine ri tou ita ro tou i amba. Muṅwe musidzana o vhuya a ḓa hafhanoni a amba a ri, vha ḓivha a tshi khou amba uri mini? Uri nṋe ndo tshidziwa. Thi ri anḓadza vhaeni nga maanḓa. A ri nṋe ndo tshidziwa. Ndi ṅwana wa Mudzimu. Ndo rembuluwa ndo ṱanganedza Murena. Ndi dzhena kereke. A amba madzina a hedzi kereke. Nda zwi vhona khou amba yo naka badi. Mara ṋamusi ndi tshi vho mu vhona, ndi vhona o no vha vhaṅwe mukegulu vhe vha vho fanela vha mufumakadzi muswa. Haleluya! A zwi tsha anana na zwe a zwi amba nga hafha fhasi. Ndi zwone ri kha dzikereke dzo fhambananaho, mara kha ri tende uri hezwi ri kha kereke ri tevhele hune ra khou tea u pfi ri ye hone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini? A ngoho ngoho ndi a vhudza, muthu a sa ita u dovha u bebwa ha koni u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Kha ri lwele uri ri ye ri dzhene muvhusoni wa Mudzimu, ngauri Yesu Kristo ḽiṅwe ḓuvha u khou zwi amba uri u dzhena muvhusoni zwi fana zwi a kona zwi fana na gamela i tshi dzhena nga lubuli lwa ṋeleṱe. Nṋe ndo vha ndi khou ri heyo ṋeleṱe riṋe ri khou tea u swika ra dzhena, nṋe na vhone ri khou tea u dzhena. Ndi zwone ri ḓo dzhena nga tshilidzi na tshilidzi, mara kha vhe ndi vha vhudza uri hezwi zwo mangadza ri sathu dzhena. Zwo mangadza Vho Nikodema. Hu pfi, hu pfi vho ya vhusiku hangei vho Yesu Kristo, ngauri vha vha khou shavha mini? Vha vha khou shavha uri vha ḓo pandelwa zwivhidzoni. Haleluya! Vha khou shavha uri vha ḓo pandelwa tshivhidzoni. Vha ḓivha, vha tea u tou dovha ngori vha vha vhone muhulwane uri iwe muhulwane ane ro sedza iwe, wa vho dovha wa ṋekeledza wa khouḽa munna ane ra khou lwa nae. Hafha Yesu o vha a tshi lwa nae. Yesu o vha a khou lwa nae. Kha vha ndi vha vhudze mafhungo uri Nikodemo u pfi a konḓelela Murena, muthu a nga dovha hani u bebwa e mukala? Ndi nga dzhena hani muvhilini wa mme anga nda dovha nda bebwa? A ri, Ngoho ngoho ndi a u vhudza, muthu a sa bebwi a tshi bva maḓini na muyani ha koni u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Kha vha ndi vha vhudze uri ri khou tea u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Nṱha ha zwithu zwoṱhe, kha vha ndi vha vhudza uri Mudzimu vho zwi kona kana vho kombetshedzea u ita komiti ya uri vhone vha dzhene muvhusoni wa Mudzimu. Yeneyo komiti ndi vhuraru ha Mudzimu, the Trinity of God. Kha vhuraru ha Mudzimu vhone vha ya swika Mudzimuni. Kha vhuraru ha Mudzimu vhone vha a kona u swika. Vho vha vha sa ḓo swika arali vhuraru vhu siho. Arali vhone vha tevhela Yesu Kristo, o wela kha vhuraru ha Mudzimu naho e ṅwana. Ndi ṅwana wa Mudzimu. Yesu Kristo ndi ṅwana wa Mudzimu, mara Mudzimu a mu dzhia uri a mu shumise kha tshiṅwe na tshiṅwe. Hu pfi a ḓa fhano shangoni. A tshi swika, vha ḓivha, Mudzimu a mu ḓisa fhano shangoni a sa athu ḓa lwa tshinavha. A mu ḓisa fhano shangoni Yesu, hu tshi khou sikwa zwithu zwoṱhe nga ene, o sokou ri, Thavha kha dzi vhe hone, kha hu vhe na miri yo fhambanaho. Dziphukha kha dzi tevhekane. A, vha ḓivha, a, a dzhia Adamu a mu shumisa uri ri na phukha hedzi madzina. Vha ḓivha, a, a, Adamu ha vha hu khou ḓa tshiṅwe tshithu, a ri, hetshi ndi khongoni hetshi. Ha vha hu khou tevhela tshiṅwe pfi, hai ndi pfeṋe heyi. Ha tevhela tshiṅwe pfi, ha, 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 ha pfi ndi nḓou heyi. A zwi ri na madzina nga u fhambanana hazwo. Vha ḓivha, o ṋewa maanḓa nga Murwa, Yesu Kristo, uri ri na hezwo zwithu madzina. A zwi ri na zwoṱhe. Kha vha ndi vha vhudze na zwa uri Mudzimu o ita uri nga kha komiti yawe zwi konadzee, nga kha vhuraru ha Mudzimu zwi konadzee. Nikodema zwo mu mangadza a tshi khou vhona mabofu a tshi khou vhona Yesu a sa athu ḓa zwa sa konadzee hu tshi khou itea zwimangadzo. A ri, Mufunzi, ri a zwi ḓivha zwa uri mufunzi a bva Mudzimu. Yeah. Vha vhonala vhone uri vha bva Mudzimuni zwi angedza. Hallelujah. Mara vha vhonalavo zwa uri a vha bvi Mudzimuni zwi angedza. Ndi zwine vha kona u amba uri vha vhone vha sokou dzhena kereke mara mishumo a i khou tenda. Vha khou vhona mishumo. Nṋe ndo vha ndi khou ri kha vha lwele u dzhena nga lubuli lwa ṋeleṱe holu lune Yesu Kristo a vha komitini yalwo. Haleluya! Yesu Kristo nga komiti yavhuḓi ya vhuraru wa Mudzimu ine a i balelwi. Vhone i nga vha swikisa, vhone vha nga swika Mudzimuni. Kha nṋe ndi vha vhudza uri Yesu a ri muthu a sa bebwa a tshi bva maḓini ha koni u dzhena Mudzimuni. Kha ndi kona u ambalele iṅwe vese heyi hafhanoni kha ndi Yohane 16 verse 7 to 11. A ri koni u dzhena Mudzimuni. Yohane 16 verse 7 to 11. A ri koni ya Mudzimu. Ndi zwone ri khou kereka. Ro lovhedziwa no lovhedziwa. Mara ri kha ḓi shotha. Zwa uri vha shotha zwi vhonalisa hani? Zwi vhonala nga uri ḓi tevhelelana na zwithu vhone vha na zwingalangala vhone vha ya ṱavhanya u sinyuwa why u khou shata zwiṅwe zwithu hafha haleluya ro lavhelela dzhena musi no musi kha ri khou vhala 7 to 9 Yohane 16 7 to 9 16 7 to 9 16 11 Nṋe ndi ni vhudza mafhungo ngoho ndi ri, ndi ḓi ṱuwa ndi ndi tshi ṱuwa ndi tshi ṱuwa ndi u ni tonda, ngauri arali nda sa ṱuwa, muimeleli ha nga ḓi ha inwi, hone nda ṱuwa ndi ḓo mu ruma ha inwi. Huno musi ene a tshi ḓa u ḓo rovhedza shango tshivhi na u luga na u khaṱulo. Tshivhi u ḓo rovhedza u sa tenda, u luga u ḓo vha rovhedza u ya hanga ha Khotsi na uri ni si tsha mbona. Khaṱulo u ḓo vha rovhedza zwe muvhusi wa shango ḽino a haṱulwa. Ndi kha ḓi vha na manzhi e nda vha ndi tshi Haleluya. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza zwa uri khuvha nṋe ndi ni vhudza mafhungo ngoho ndi ri ndi tshi ṱuwa ndi u ni tonda ngauri arali nda sa ṱuwa muimeleli ha nga ḓi kha inwi hone musi hone ndi tshi ṱuwa ndi ḓo mu ruma ha inwi huno musi ene a tshi ḓo ḓa tshivhi u ḓo rovhedza shango tshivhi na u luga na khaṱulo. U ḓo rovhedza vhathu zwithu zwiraru: tshivhi, u luga na khaṱhulo. Hapfi tshivhi vhathu ḓo rovhedza u sa tenda. Hafhaḽa ndi kha bugu ya Vhaheberu 11 verse 6 i ri ngauri Mudzimu ha takadzwi nga a si na lutendo, huno vha sendelaho Mudzimu tshavho vho tenda zwauri u hone na u tenda zwauri vha mu ṱoḓaho vha ḓo ṋea. Hezwi vhone vha sa tendi vha na mulandu wa tshivhi. Vha mutendi ndi zwone u lovhedziwa. Vho lovhedziwa vha khou shumela Mudzimu, vha imba na kwairini. Mara hezwi vha sa tendi, vha ḓivha Mudzimu ha takaleli muthu a sa tendi. Hezwi vha sa tendi Mudzimu zwi a mu vhaisa ngauri u vha a khou vhona muṅwe muthu a sa tendiho kha tshithu. Zwi amba uri hezwi tshi pfuna vho mukenenga hafha, vhone vha ḓo ya vha ṱoḓa thuso. Ngeno ri na thuso khulwane nga maanḓa ri na Yesu wa Nazareta. Haleluya. Upfi tshivhi u ḓo rovhedza u sa tenda, u luga u ḓo rovhedza u ya hawe ha Khotsi na uri ni si tsha mu vhona. Haleluya. Yesu Kristo o ṱuwa o sia o ri edzisela uri ri sale ri tshi tshimbila kha ṋayo dzawe. He a tshimbila hone ri funa u tshimbila henefho. Zwino hu pfi u luga ndi hone hune ri funa u edziselwa zwoṱhe zwe a ita. Ha pfi khaṱhulo. Khaṱhulo u ḓo rovhedza mini? Kha vha ḓo ralo. Rovhedza zwe musi wa shango Muvhusi, muvhusi. zwe muvhusi wa shango ḽino a haṱulwa. Khaṱhulo u ḓo rovhedza zwe muvhusi wa shango ḽino a haṱuliwa. Haleluya. Sathane o haṱulelwa lufu and ha khou ṱoḓa u lovha a eṱhe ngauri ya ḓo zwa ya tshena mukovhe. U a zwi ḓivha zwa uri musi tshifhinga tsho no swika tsho salaho ndi uri hezwiḽa vhathu vha tshi khou hu tshi vulwa dzibugu ene u ḓo tou posiwa hu pfi diabolo na muporofita wa mazwifhi. A vha nga vhaliwi kha vhathu vhane kha ḓi vulelwa bugu vha khou tou poswa straight vha mbo ḓi dzhena dzivhani. Haleluya. U a zwi ḓivha hu pfi khaṱulo u ḓo rovhedza zwe muvhusi wa shango ḽino a haṱulwa. Sathane o haṱulelwa lufu. Arali vha kha ḓi tenda u sapota hoyo muthu no pfi Sathane, kha vha vhe ndi vha vhudze uri lufu khoro ya fhaḽa phanḓa. Haleluya. Khaṱhulo u ḓo rovhedza u ya u ḓo rovhedza zwe muvhusi wa shango ḽino haṱuliwa. Kha ri vhale buguni ya Act 1 mishumo ya Apostola 1. Mishumo ya Apostola 1. Act 1 verse 4 to 10. 1 verse 4. Ee, 1 verse 4 to 10. Aramu a beba Hai. Acts. Acts. Act 1 4. Musi we a ṱangana navho Yeah. a vha laedza a ri vha songo ṱuwa Yerusalema, a ri lindelani zwe zwe khotsi a ni vhavhalela zwe na zwi pfa nga nṋe, ngauri Yohane o lovhedza maḓini, huno inwi ni ḓo lovhedzwa muya muyani mukhethwa hu songo fhela maḓuvha manzhi. Hallelujah. Vho kuvhanganaho vha mu vhudzisa vha ri, Murena, nga itsho tshifhinga u ḓo dovha wa imisa muvhuso wa Israele kani? Ene a amba navho a ri, A si mafhungo aṋu u ḓivha zwifhinga na zwikhathi zwe Khotsi a vhea nga u kona hawe ene muṋe. Fhedzi ni ḓo dzhia maanḓa musi Muya Mukhethwa a tshi ḓa kha inwi, na vha dziṱhanzi dzanga ngei Jerusalema na kha ḽoṱhe ḽa Yudea na Samaria na swika nga mugumo wa shango. A tshi ralo a takulwa vha tshi zwi vhona, gole ḽa mu ṱusa phanḓa ha maṱo avho. Huno vha tshi kha ḓi lavhelesa ḽiṱaḓulu, vha tshi kha ḓi lavhelesa ṱaḓulu, ene a tshi khou ṱuwa, ha bvelela vhanna vhavhili vhukati havho vhe na nguvho tshena. Vha ri, Vhanna vha Galilea, no imelani no lavhelesa ṱaḓulu? Hoyu Yesu we a dovha a takulelwa ṱaḓulu a tshi bva kha inwi, u ḓo vhuya sa zwenezwi zwe na mu vhona a tshi ṱuwa a tshi ya ṱaḓulu. O guma gai? Vha kona u vhuyelela Yerusalema. Vha kona u vhuyelela Yerusalema vha tsa kha thavha ine ya pfi ya Miṱwari, i re tsini ha muḓi wa Yerusalema. Hallelujah. U bva khayo na u ya Yerusalema ndi mutshimbili wa Sabatha. Jesus. Okay. Vha tshi swika hone vha Nga maanḓa arali khou ṱoḓa hafha he vha vhuyelela Yerusalema. Musi vho no vhudziwa mafhungo oṱhe, vho ṱuwa vha vhuyelela Yerusalema. Yes. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri Yesu Kristo tshifhinga tsha tsho swika tsho fhedzisela tsha uri a ṱuwe fhano shangoni, ha vha uri ha koni u vha sia vho tou ralo, u a ḓivha uri hu na phele mmbi dzi no ḓo vha fhaṱa. Yesu Kristo a ri khavho uri hu pfi musi we a ṱangana navho a ri iyani Yerusalema ni yo dzula hone u vhuya u swika hu tshi itea zwe khotsi a ni vhavhela zwe na zwi pfa nga nṋe. Ha pfi ngauri Yohane o lovhedza maḓini, inwi ni ḓo lovhedza Muya Mukhethwa hu songo fhela maḓuvha manzhi. Hallelujah. Hu pfi vho kuvhanganaho vha ri, Murena, nga itsho tshifhinga u ḓo dovha wa imisa muvhuso wa Israele kani? Ene a ri, A si mafhungo aṋu o ḓivha zwifhinga na zwikhathi zwe Khotsi a vhea nga u kona hawe. Ha pfi ndi ḓo dzhia maanḓa musi Muya Mukhethwa a tshi ḓa kha inwi, na vha dziṱhanzi dzanga kha ḽoṱhe ḽa Yudea na Samaria, u guma kha mugumo wa shango. Haleluya! O zwi amba a tshi tonga sa muthu o halifhaho. Yesu u khou zwi amba a tshi nga o halifha. O zwi vhona zwori vha kha ḓi vhusa muvhuso u si na phanḓa na murahu ngauri o vha a khou ṱuwa. Haleluya! Hu pfi a mbo ḓi takulelwa nṱha vha tshi zwi vhona. Vha sala vho ima vho lavhelesa ṱaḓulu. Ha bvelela vhanna vhavhili khevha. Havha vhanna vha ri khae, kha havha, No imela no lavhelesa ṱaḓulu. Onoyo Yesu we na mu vhona a tshi khou takuwa a tshi ya ṱaḓulu, ni ḓo dovha na mu vhona a tshi vhuya sa zwenezwi. Yesu u ḓo vhuya nga maḓuvha. Haleluya! Vhone vho lindela Yesu. Vhana ri vhone vha nga ri vhori ro lindela Yesu. Ende vha tshi khou zwi amba zwa vhukuma Yesu o lindeliwa. Nṋe ndo vha ndi khou ri kha vha vhe ndi vha vhudza uri Yesu o zwi vhona zwa uri havha vhathu ndi zwone mara a vha thu swikelela hune ṱhamusi Vha nga imela nyimele, ndi khwine ndi vha litshe ndi vha dzhie, ndi si tende vha tshi balangana. A vha vhudza mafhungo a u khwaṱhisa, a dovha a rumela na vharuṅwa uri, Tshimbilani vha vhudze uri, Hei, kha vha vhuyele nḓuni. Onoyu Yesu we na mu vhona a tshi posa u ḓo dovha a vhuya sa zwenezwi. Zwino takuwani ni ye gai? Vhuyelani Yerusalema ni yo dzula hone. Zwino na vhone ndi zwone vho dzula hafha. Kha vha dzule henefha vhone. Kha vha dzule henefha ngauri hu na vhutshilo havho. Ende hezwi vho dzula hafha a si mafhungo o sokou dzula, vha ita zwa henefha. Ipfi ḽa Mudzimu kha nṋe ndi vha vhudza uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi na mafhungo avho manzhi nga maanḓa. Hezwi vho dzula hafha vha na vhutshilo ha fhano. Thaidzo ndi uri riṋe ri tshi ḓa ri khou ḓa ri na matshilo ashu, a ri tendi a tshi shandukisiwa nga ipfi ḽa Mudzimu, a ri tendi a tshi ṱuwa. Ri nyaga u tshila vhutshilo he ra ḓa naho, vhune ra vha naho. Kha vha ndi vha vhudza uri nṋe na tshila hanga vha nga si mpfune, vhone vha tshila havho ri nga si funane. A zwi nga iti, vhone kha vha tende zwa hafha ngauri arali ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi sumbedza uri Yoshua musi Mudzimu a tshi mu topola a tshi mu dzhia uri Yoshua takuwa u vhe munna, o mu vhudza na mafhungo angei kha vese 8 kha Yoshua 1 uri bugu heyi ya mulayo i songo ṱuwa mulomoni wau. wanga u i elekanye masiari na vhusiku ngauri ndi yone u tshi ḓo ita zwi ḓivhaleaho ndi yone dzi nḓila zwa si ḓo vulea zwino vhone vha khou ḓa vho tou ralo khe vhano vha khou ḓa vha dzula fhano kerekeni a vha na ndavha na zwa uri hu na bivhili a thi humbuli arali vha si nayo hafha hayani vha ḓo i vhala ndo no vha ndi khou ri vhone vhutshilo havho ho alama kha bivhili vhutshilo havho ho alama kha ipfi ḽa mudzimu ende hezwi vhone vha tshi pfa ipfi ḽa mudzimu ndi hone vha tshi ḓo dzhia mafhungo o fanelaho vhafunziwa vha yesu kristo musi yesu a tshi ṱuwa vha zwi vhona zwone vha vhathu vho fara mafhungo anga mara hu na phele nnzhi ya mmbi ya vhanna dzine a vha nga koni u dzi konḓelela ndi khwine ndi ite mini na ndi khwine hu itee zwithu songo ḓoweleaho a mbo ḓi vha vhidza musi wa ṱangana navho hu pfi vha iyani yerusalema ni yo dzula hone u yo swika hu tshi itea zwe nda ni vhudza zwe na zwi pfa nga nṋe vhone vha thoma u vhala dzi notsi a si mafhungo aṋu vha ḓi u khou zwi amba thi ḓivhi no zwi ambisa hani mara uri a si mafhungo aṋu o ḓivha zwiṅwe na zwikhathi zwe khotsi aṋu ya khou hawe na muṅwe hu pfi ni ḓo dzhia maanḓa musi ni ya vhukati na kai na vha dziṱhanzi dzanga na guma nga muṅwe wa lushaka haleluya kha vha nṋe ndi vha vhudza uri um muya mukhethwa u serious nga maanḓa kha riṋe vhone vha khou tea u dzhia hetsho tshipiḓa vha tou humbela maṅwe dziṅwe dzi nḓila vha dzi litshe vha humbele vha ri mudzimu ndi khou humbela kha vha ḓi rabele vhutshilo tshiṅwe tshifhinga ndi ṱola vha vha ndi tshi ri vhone kha vha ime vha vhoṱhe arali vha ima vha vhoṱhe vha ḓo zwi pfa uri vhone vhutshilo havho vhu khou fhela gai vha fhasi vha ima vha vhoṱhe vha ḓo kona u ḓivha zwa uri hu khou itea mini nga murahu ha lufu lwavho vhone ḓuvha ḽa lufu ndi zwone vha nga vhulungiwa zwavhuḓi mara nga murahu ha lufu hu na zwithu zwine vha ḓo zwi vhona a vha nga koni u ḓivha nḓila nḓila vha nga i ḓivha zwavhuḓi musi muya mukhethwa vhone nga vhone haleluya kha ri lwele ri lwele uri mudzimu a ri konise ri swikelele vha ḓo rabela vhone vha vhidzelela uri mudzimu ndi kone hu pfi vhane vha ḓo humbela ipfi ḽa mudzimu kha ene yohane 16 i ri u swika zwino no vha ni sa khou humbela tshithu dzinani ḽanga humbela ndi ni tshi ḓo fhiwa uri dakalo ḽaṋu ḽi ḓale haleluya uri vhone vha takale vha ḓo limba luimbo uri takalani murenani ndi dovha nda ri takalani mara vha ḓo takala hafha ndo vhona vhathu vho takala nga Yes. There is a hope. Jehovah my Eh? Hu tshi khou imbelwa nga maanḓa mara tshifhiwa vha khou vhuyelela kha nḓila dzavho vhone hu na musi vha ya kha vha vhe na tshifhinga tshavho kha vha fuwe hu vhusiku khofhe dzo fhela vha litshe u humbula zwithu zwi no ḓo lwadza malwadze a si na vhutshilo vha vha ḓibvise kha zwithu kha vha thathele zwigavhane zwi re kha vhone ngauri zwi ḓo luma vhone nṋe ndo vha ndi khou ri vhone vhone vha ṅwana wa mudzimu wa muthu wa vhuḓi nga maanḓa na musi mudzimu a tshi vha vhidza o vha vhidza nga nḓila ya vhuḓi nga maanḓa zwa uri u ḓo kona u shumela mara thaidzo ine ya vha hone ndi ya uri vhone vha khou ḓibaḓekanya na vhavhi vha khou ḓibaḓekanya na mashaka mavhi vha ḓivha na lushaka ri a lu ṱalutshela vha ḓivha hoḽa munna Yoshua o vhuya a tshi khou fuka a ri, Hone arali u shumela Yehova zwo yeah. Ambani ṋamusi ni bule nga funa u shumela kana ni funa u shumela midzimu ye vhokhotsi vha shumela ngei sine muramba wa funa kana ni funa u shumela mudzimu wa vhaṅwe vhana dzula kha shango ḽavho a vha nṋe ni shumele na vha muṱa wanga ni shumela Yehova hu pfi vhathu vha ita mafhindula vha ha na nṋe ni shumela Yehova vhe hai a ni koni u shumela mudzimu ngauri ni ḓo sutuka na dovha na vhuyela nga nḓilani dzavho vhathu vha khou sutuka vha vhuyela nḓilani dzavho hone kha vha ḓe afho hune yesu a vha hone kha vha ḓe afho hune yesu a vha hone haleluya kha vha ḓe afha kha yesu ngauri yesu u ḓo ima navho hu na limbo line ḽa tou ima ḽi tshi ri u ima na riṋe u ima na riṋe yesu a tshi khou vha vhona ipfi ḽa mudzimu ḽi ri u ya khwaṱhisa tshiṅwe na tshiṅwe zwi tshi khou konḓa a khwaṱhiselia ndi khou ima na zwine vha khou vhone vha rabela Hiskia o tshila nga zwithu zwine vhathu vhanzhi vha vha sa zwi iti. Zwi tshi khou konḓa o vhudzwa lufu munna mbo ḓi rembulutshela luvhone. Yes. A ri ewe ene tshimbila phanḓa ha muthu wawe. Vhone kha vha ḓirabele nga nḓila ine Mudzimu a ḓo vhona zwo naka nga ngomu havho. Mudzimu u ḓo zwi vhona a ri na ngoho hoyu ndi ṅwananga. Mudzimu u ḓo vhona ṅwana wawe a tshi vhona vhone. Vhone vhone Nikodemo vho vhona mafhungo mahulu vha khou vhona Yesu vha ri hai hoyu munna uyu a thi athu ṱangana nazwo hoyu munna uyu na naho nda sa ya zwi a fana ndi khwine ndi ye ndi pfe tshiphiri ye tshirabisa khamusi ndi ḓo tshila ngatsho o ḓi itela fei Yeah. haleluya Amen. nṋe ndo vha ndi khou livha yone kha kha ri shanduke ri bve kha dzinḓila dzashu ri dzhie ipfi ḽa mudzimu sa vhutshilo hashu vhone mubebi wavho ṋamusi ndi ipfi ḽa mudzimu ngori vho bebiwa hafha Yes. vho bebwa hafha murenani vhoṱhe Yes. kha vha tende uri vhone vha fhulufhele mudzimu ipfi ḽa mudzimu ḽi ri fhulufhela u ḓo vha nga thavha ya tsioni sa ḽone lina lini yerusalema dzithavha thungo dzoṱhe vhone hezwi vha fhulufhela vha ḓo vha na fhulufhela ende mudzimu u ya zwi ḓivha zwa uri a tshi vha vhona vho fhulufhela u ḓo vha ita zwa vhathu vho fhulufhelaho vha songo tenda u sokou tshila kha heḽi shango vha songo haledzi vha ḓo mangala vha khou amba maṱamba vhukati ha vhathu vha mutendi vhone vha khou amba maṱamba o fhelelaho vha amba vha ri ya vha khou bosha vha bosha Yeah. hu na vhaṅwe vho no amba maṱamba muṅwe munna wa kereke ya ZCC a khou amba maṱamba ri vhone a khou amba maṱamba na ya bishene nda to zwi pfa uri ha muthu a vha na ndavha na zwi nṋe sumbedza zwa uri Yesu Kristo hu pfi a takuwa a ya ṱaḓulu, hu pfi gole ḽo ḓa ḽa mu ṱusa phanḓa maṱo avho. Vha zwi vhona, vha vhona ḓembe ḽo fhedzisela vha ri, A ra thu zwi vhona hezwi, a ra thu zwi vhona, a ra thu vhona muthu a tshi takuwa a ya ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri onoyo Yesu ane na khou mu vhona a tshi khou ṱuwa sa zwenezwo u ḓo dovha vhuya sa zwenezwo. One Yesu ri mini? Ngoho ndi a vhudza, muthu a sa ita u dovha u bebwa muvhuso wa Mudzimu a vha hone. Kha vha tou bebwa hafhu kha kha ito vha nndwa kha vhone ngauri vhurangwa Mudzimu ho khwaṱhisa a hu tshena muṅwe mulayo na ḓo dovha wa ḓa wa tshidza vhone. Vhone vha tshidziwa nga Mudzimu Khotsi Murwa Muya Mukhethwa, the Trinity of God. Vha tshila henefho vhone vha tshila ngauri vha tevhedza u tenda uri riṋe ri na Murena wa zwimangadzo ende Muya Mukhethwa vha hone vha ḓo ntonda. Hu pfi arali nda sa ṱuwa muimeli ha nga ḓi a kha inwi. Hu pfi ndi tshi ṱuwa ndo ni tonda. Yesu Kristo o vha sa ḓo ṱuwa arali hu si na zwiṅwe zwithu zwi no ḓo itea. Kha vha ḓo vhala nga phanḓa kha yeneyo mishumo kha mushumo wa Apostola 2. Kha mishumo wa Apostola 2 verse verse 1 to 4. Ee, verse 1 to 4. Huno ha ri kha huno ha ri khathihi ha pfala mubvumo u tshi bva ṱaḓulu wa nga ḓumbu ḽa maanḓa ḽi tshi vhudzula, ha ḓadza nnḓu yoṱhe he he vha vha he vha vha vho dzula khayo. Huno vha vhona ndimi dzo fhamba dzo fhandekanaho dzi ngaho khavhu dza mulilo, dza kavha kha vhone vhoṱhe. Vhoṱhe vha ḓadzwa nga Muya Mukhethwa, vha thoma u amba nga ndimi dzisili nga he Muya wa vha funza u bula. Ho vha hu na Vhayuda vha henefho Yerusalema, vhanna vha ofhaho Mudzimu vha tshakha dzoṱhe dza shango. Mubvumo uḽa u tshi pfala ha kuvhangana gogo, vha akhamala nge vhoṱhe vha vhoṱhe kha vhone vha pfa hu tshi ambiwa nga luambo lwavho vhukuma. Hallelujah. Yeah. Ho pfukisa vho. Verse 1 to 4. Kha vha ndo vhudza uri tsho tou vha tshifhinga tsho thoma. Vhafunziwa vha vha vho thoma. Ho vha hu si na iṅwe nḓila ine Yesu Kristo a nga shuma ngayo. Ndi ngazwo o shumisa heneiḽa nḓila ya uri havhaḽa vhathu vha taku hu itee zwiṅwe zwithu. O vha vhudza uri yani Yerusalema ni yo dzula hone u swika hu tshi itea zwe Khotsi anga vha zwe vha zwi ṱangana. Yes. Vha ṱuwa vha mbo ḓi ṱuwa upfi vha tsa kha thavha ya miṱwari vha swika vha dzula Yerusalema. Vha Yerusalema hezwi vho dzula vho swika hune nga hafha murahu nyana kha verse 1 vha swika hune Petro a takuwa vhukati havho. Hu pfi wana gogo ḽihulu vhathu vho no fhira more than 300. Vhafunziwa vhathu vha 11 vha henefho ngauri muḓa muṅwe wo tswiwa Judasi. Hu pfi Yesu Kristo sorry Petro a takuwa a ri vhanna vhashu ho vha uri hu khunyele maṅwalo musi hu tshi ṱuswa muṅwe washu Judasi we a dzhena khomboni yeneiḽa. Zwino kha ri ite uri ri wane muṅwe washu hafhanoni we a vha a na riṋe musi Yesu Kristo tshifhinga tsha musi Yesu Kristo a tshi thoma mushumo wawe, tshifhinga tshe a vhona maḓembe manzhi hu tshi itea maḓembe. Ha pfi kha ri wane muṅwe, hu pfi a nangwa Mathia, Yusto na Mathia. Havha vhanna hu pfi a itwa madeṅwa, ha nangwa Mathia a vha ene o no khou dzhena muṅwe ya Judasi. Haleluya! Hezwi o no dzhena vha thoma u shuma vha 12. Naho hu na gogo ḽiṅwe ḽihulu, havha vho vha 12 vha tshi khou shuma vha tshi khou ralo. Hu pfi vho dzula henefho, Mudzimu a kona u ita ḓembe ḽe ḽa bvelela musi hu pfi vho dzula, ha pfala mubvumo muhulu, vha vhona ndimi dzo dzo fhandekana dzi tshi kavha kha vhone, vha thoma u amba nga dzindimi, vha ṱanganedza tshifhiwa tsha Muya. Zwino ndi khou amba uri mini na? Ndi khou nyanga u amba uri havha vha thoma tshone tshipiḓa tsha uri vha kone u shuma zwavhuḓi vha na ministry ono ḽa vho Yesu ngori o ri a thi nga ni sini noṱhe, ndi ḓo ni sia na muimeli Muya Mukhethwa. Havhaḽa vhathu Mudzimu o vhona i yone nḓila kana ḽi ḽone ḓembe ḽine ḽa khou tea uri ḽi ḓe henefho kha uri vha kone u shumela Mudzimu zwavhuḓi. Havhaḽa vhanna vha thoma u ḓala Muya Mukhethwa, vha thoma u shuma, vha thoma u tshimbila vha tshi khou thoma u shuma ngauri Muya Mukhethwa wo no vha hone vhukati havho. Haleluya! Musi vho no vha hone vho tou ralo vha tshi khou shuma, ha itea maḓembe manzhi u vhuya u swikela hu tshi takuwa ḓembe ḽihulu ḽe ha vhuya ha wanala muṅwe munna a tshi vho tou tevhela a tshi khou nyaga u vhulaya vhatendi. tendisa u kha vha ndi vha vhudze uri mushumo wa thoma u vhonala u nṱhesa nga maanḓa kha vha ndi vha vhudze uri u khou vhonadzwa nga mini ngauri hu na maanḓa muthetha vhuraru ha mudzimu ho fhelela yesu kristo o vha kona u khwaṱhisa fhedzi e ṱaḓulu uri havhaḽa vhathu vha ṱanganedze mushumo wonoyo hezwi vha khou ṱanganedza yesu kristo a khwaṱhisa ha pfala ḓembe ha pfala mudzimu muhulu ha itea zwimangadzo vhathu vho ṱanganedza maanḓa kha vha mende vhudza uri vhone vha khou tea u humbela maanḓa vha khou tea u humbela mudzimu uri mudzimu a vha fhe muya mukhethwa ngauri a vha nga koni u tshila vha vhoṱhe zwithu zwinzhi zwi ḓo vha balela musi vhathu vha tshi khou tshina hafha zwezwi hafha nṋe nda ndi khou vhona zwithu zwihulu ndi khou vhona zwithu zwa phanḓa nda ndi khou vhona ndi khou vhona nga ndi tshiṱori ndo dzula hafhaḽani nda pfa ndi tshi kwamiwa nga luimbo lwa uri there is a race haleluya hu na lwendo lune ra khou tea u fara riṋe ri lwendoni hezwi ri afha vhana vha mudzimu a ri nga fheleli fhano tshifhinga a tsho ngo tsha lapfa hu pfi muḓi wo no vhonala zwine zwa vha hone ndi zwa uri riṋe kha ri shandukise kutshilele kha ri shandukise maitele kha ri bve kha zwidayo zwa vhavenḓa zwo goḓana kha ri bve kha mafhungo a sa ḓivhalei ngauri ri khou tshila ri tshi nga ri na vhuyo hune ra khou ya hone ri khou tshila ri tshi nga a ri na yerusalema ḽiswa ḽo lugiswaho ri khou tshila ri tshi nga vhaisiraele vhe vha ima nḓilani vha tshi vho vha tshi vho lwa na mushe vha si na ndavha naye vhaṅwe vho fhela sogani hafhaḽa nṋe ndi songo fhela ri na lwendo ri khou ya phanḓa hafhaḽa nṋe nda ndi khou livha mudzimu kha ri sedze uri zwine ra khou tea ita zwone kha ri humbele uri mudzimu a khwaṱhise vhuraru ha mudzimu kha riṋe a khwaṱhise zwe a zwi ṋea kha riṋe uri ri kone u tshila ri na maanḓa ri na ndugelo nahone ri tshi amba zwithu ra zwi kha vha ri vho rabela vha zwithu zwe nda ndi khou rabela kha vha ri vho rabela vha zwithu zwe nda ndi khou amba na mudzimu wanga kha vha ambe vha ri hoyu ndi mudzimu wanga ane nda mu fulufhela vha vhe na fulufhelo ḽe ḽithihi ngauri hezwi vha si na fulufhelo vha songo no ḓiambela hu tshi nga hune no khou iwa vhone kha vha ambe vha tshi ḓivha zwa uri ndi na hune nda khou ya hone na hune nda bva hone hune nda bva hone a si avhuḓi a u takadzi ndi ngazwo ndi tshi khou ri hevha kha vha imbe vha vhoṱhe kha vha tende u ḓiimisa ngauri vha ḓo zwi vhona zwa uri hezwi vha tshi ḓa pfa vha na lufuno lufuno vha na mudzimu haleluya vha ḓo sokou pfa mbilu no khou duga mara sathane u ḓo shanda zwithu a ita uri vhane vha thagethe vha sokou vhona muṅwe muthu vha tshi musedza wana sa muthu vha sokou pfa vha si na ndavha naye vha sokou pfa vha si na vhutshilo ndi na musi vha tshi mu lumelisa vha sokou lumelisa nga nḓila ine vha lumelisa nga vhone kha vha lumelise muthu muṅwe na muṅwe nga nḓila i no fana na ya vha lumelisa vhala kha zwi fane vhone mudzimu vhone ya vha funa vhathu mara vha songo tenda u tshimbiwa nga muvhi sathane sathane ndi mbava tshiambela tshone upfi ndi utswa no shidzha no vhulaya ha tshena vhukoni mudzimuni ha tshena maanḓa ha tshena ndugelo nṋe ndo vha ndi khou ri vhone uri hetshi ndi tshifhinga tsho shumela mudzimu nga dzimbilu ndi tshifhinga tshine vhone vha tou ḓibvisa kha vha ḓibvise vha ḓibvisa kha zwithu vha imba vha vhoṱhe vhone vha vha ṅwana wa mudzimu ri nṋe ndi ṅwana wa mudzimu nahone vha humbela ḽo kovhela hu vhusiku vha vhoṱhe vha tou zwi pfa uri ho eḓeliwa paya nṋe ndi a vha ndalala vha thoma u ṱuwa vha swika vha ḓiwana vha vhoṱhe vha khou amba na mudzimu wavho ene u ḓo vha haleluya vhone kha vha vhe na tshiphiri tsha u rabela no shumela mudzimu vha ri nṋe ndi na mudzimu wanga wa zwimangadzo vha ri ndi na mudzimu wa zwimangadzo mudzimu wanga u ya mpfuna nahone ya mpfivha haleluya nṋe ndo vha ndi khou ri ri vha na mudzimu mudzimu o tou ita nga nga na mudzimu mudzimu o tou zwi vhea uri vhone vha ṅwana mudzimu ende a vha vhee kerekeni vha khou tea u shuma vha henefha kerekeni yeneyi nahone vha khou tea u zwi pfa uri ndi tea u shumela vhaṅwe vhakhethwa vha ḓo rabela ndo rali ndo vha rabela ndi vhomasiki mudzimu masiki akela ndi khou vha rabela ha ḓa vhone hezwi vha tshi rabela vhone kha vhe ndo vhudza uri sathane u ḓo ita zwiṅwe zwithu u ḓo ḓisa mulingo kha vhone onoḽa ane vha si mu fune henefha vhukati u ḓo ḓiswa ene ngani one kha vha rabela muya mukhethwa uri a vha konise muya mukhethwa u ḓo vha konisa ende zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa u ḓo ita uri vha ḓo pfa vha na lufuno lwo funa muthu muṅwe na muṅwe ndi khou pfa ndi na lufuno lwo funa muthu vha tou zwi pfa zwi bva nga ngomu mbiluni yavho ngauri mudzimu vhone ya vha funa nga lufuno lwavho ipfi ḽa mudzimu ḽi sumbedza uri mudzimu o funa shango zwingafhangafha a vhuya a ṋekedza murombe gwete uri vhoṱhe vha mutenda vha si na tshavho vho tshila tshoṱhe ha pfi ngauri mudzimu o mu ruma shangoni uri a ṱwe shango o itela uri shango ḽi tshidzwe nga ene haleluya shango ḽi tea u tshidzwa nga nnyi nga yesu yesu o ḓela zwezwo uri a tshidze na vhone vhone o vha tshidza vha fhano vha vhukati ha vhathu a vha zwi saulo a khou tevhela davida muḓinḓa wa mudzimu munna we vha tshi amba a muphisalema mani a tshi swika hafhaḽani a tshi khou shavha a shavhela a shavhela rama ha samuele a tshi swika vho samuele hafhaḽani a mbo ḓi dzhena nga ngomu henefhaḽa ndi ḓo vhona uri davida u ḓo mbulela henefhaḽa a thoma u halalela a amba nga dzindimela vha saulo a tshi swika ngori o vha muhali wa muvhulayi a tshi khou ḓo vhulaya davida muya mukhethwa mbo ḓo mu dzhia haleluya upfi a vho thoma u halalela. Hafha ri tshi a Saulo ko la ko hala na vhakhetha fa a tshi vho kanga dzindini nga vhona na uri zwa odela hone zwo destroyiwa nga maanḓa Mudzimu. Haleluya. Vha ri vhudza uri maanḓa Mudzimu kha destroy nyimele dzine ra vha nadzo, kha mashaka nyimele dzine ra vha nadzo, ri sale ri vhakhethwa, ri vhana vha Mudzimu. Kha zwife, kha ri tende, kha vha ḓibvise, vha ḓivha kha vha thudzele kule, vha ri ni thudzela kule, vha thudzele kule zwine zwa ḓa vha ndi khou kaidza nyimele dzoṱhe, ndi khou thuthekanya, ndi khou kwashekana, hu sale muya Mudzimu. Haleluya. Kha ndi ambe, kha ndi ambe nga vhomanene. Amen. Sorry, vhomanene, famba. Ever smiling. She's ever smiling. Vha tshi ḓa ngafha. A ndi sokou vhona vha zwezwo. A ri edzi. Vhone vho kwatela mini? Vhone vho kwatela mini? Ndi khou kwata ha ṱoḓa kuṱukuṱukuṱukuṱukuṱuku zwa mahoḽa phanḓa na zwa mahoḽa hoḽa. Kha vhone hu ḓo sala hu si tshena vhutshilo. Vha ḓo rengwa na nga ṱhoho nga mulandu wa uri vha khou vusa zwithu zwa murahu. Vhone kha vha vhe smiling. Vhone ya vhuṱanzi mara vhege iḓaho vho kwata. Vha khou ri vhone ya vhuṱanzi henefha. Vho no kwata nga vhege i tevhelaho. Vho kwateliswa nga nnyi? Vhone a hu na no vha kwatisa ndi muvhi Saṱhane. Saṱhane ha ngo ḓela zwiṅwe, o ḓela u tswa na zwithu zwa vhulaya. U khou ḓo vhulaya vhone vha re kerekeni. Vha ḓo ṱuwa kerekeni vha ḓiṱutshela. Nṋe ndi khou vha ṱoḓa vha hone. Nṋe vha ya ri fhaṱutshedza vhone. Ende ri khou vha funa nga maanḓa. Vha ya ri fhaṱutshedza mara vhone vha khou nyaga u itisa hani? Vha khou tenda hu tshi ḓa zwigabane zwi tshi nambatela uri zwi tshinye na zwiḽa zwivhuya zwe vha ita vhone. Hu na zwithu zwavhuḓi zwe vha ita vhone zwine ri a vha humbula ngazwo. Haleluya. Hu na zwithu zwavhuḓi zwine ra vha humbula ngazwo. Vhone vha khou nyaga u tshinya zwithu zwoṱhe zwe Mudzimu a zwi ita kha vhone zwine ri a vha humbula. O ri tonda ngazwo. Havhaḽa munna Mudzimu o ri tonda ngazwo. Havhaḽa ri tshi khou amba na henefha ri tshi khou khoḓa na u hulisa Mudzimu. Ngani? Kha vha lwele uri Muya Mukhethwa u vha thuse. A vha nga koni u tshila kha heḽi shango. A ḽi tshilei. Ri khou tshila kha shango ḽi sa tshilei. Ḽi na zwithu zwinzhi. Vha ḓo tou semiwa vhone vha tshi khou tou swika vho anḓadza vha ri hei ndo ṱanganedza zwithu zwavhuḓi nga maanḓa ngoho houḽa vhuṱanzi he ha ambiwa ṋamusi ngoho ndi khou pfa muya wanga wo takala nga maanḓa. Vha tshi swika a tou vha vhudza zwithu nga nga ṱamba ḽa Tshivenḓa a tou vha sema vha tshi khou tou dzhena nga gethe ya he vhone mufumakadzi he vhone munna sia sia nga ṱamba vha tshi vha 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 a vha sema vhone kha vha dzhia kha vha dzhena vha swike vha Yesu wana vhone vho luga ndi khou livha tshilidzi tsha vhutshilo vhu tshingafho hu pfi ri ḓo dzhena nga tshilidzi kha ḓo vha tshilidzi tshine khou ambiwa ndi tshetsho uri vhone vha tende u vha ṅwana wa Mudzimu. U vha ṅwana wa Mudzimu a zwi amba uri vho no kala kana vho no kegula. Vhone vha ṅwana wa Mudzimu. Ende kha vhone hu na vhutshilo havhuḓi vhune vha nga vhu tshila nga nṱhani ha uri Mudzimu o vha itela zwimangadzo. Avho vha songo ḓiangwisa vhone vha a zwi ḓivha zwe Mudzimu a ita kha vhone. Hu na zwithu zwavhuḓi zwe Mudzimu a ita. Mudzimu hu na zwithu zwavhuḓi zwe a ita. Nṋe ndo vha ndi khou ri vhone vha songo hangwa. Tshiṅwe tshifhinga musi vho hangwa, kha vha humbule vha ḓe rabelele ndi khou vha humbele pfarelo. Ndo vha ndi khou vha ruma masiari nga vha sa ita thabelo uri tsho thoma kha vha humbele vha humbele pfarelo kha maswina wavho. Arali vha ṱoḓa u vhona muya mukhethwa wa Mudzimu u tshi ḓa kha vhone, kha vha humbele pfarelo kha maswina avho oṱhe. Vha vha vhudze vha ri vhone nṋe ndo vha ndi khou vha vhenga. Vha ambe navho vha khakha vha ri khou humbela pfarelo. Ndi pfarelo ya mini? Ndi khou sokou pfa muya wanga u sa tendi uri ndi humbele pfarelo. Nṋe vhone nda sa vha funi. Ende vha muvhudze kha vhudze vhone. Nṋe muṅwe munna nda muvhudza ndi ri oh hezwiḽa ndi khou vhona ndi khou tshimbila na vhaḽa munna ndo tou vha farela. Havhaḽa munna ndi khou vhona ndo dzula ndi khou nwa navho tie ndo tou vha farela. Nda ri ndo vha ndi khou nyaga u vha vhulaya. Ndi khou amba nṋe. Nda ndi khou nda ndi tshi shangoni sa Trembulu. Nda ndi khou vha vhulaya nda ndi khou ya u zwi ita. Nda ndi khou vha vhulaya. Vha khou vhulaisa hani? Nda ndi nga tou bva makhuwani ngei nda ḓa nda vha vhulaya ngaya. Ndi khou amba zwithu zwa mulovha. Ho vha hu si na vhutshilo. That's why ndi tshi ri vhone na nṋe arali ra tshimbila nga nḓila ya murahu a ri nga tshili. Ngori vhone vha ḓo ita zwavho na nṋe nda ita zwanga. A ri nga pfani. Kha ri tende u vha vhana vha Mudzimu hafha. Kha ri hangwe zwa murahu. Mudzimu o ri hangwela, kha ri ṱutshele. Haleluya. Kha ri ṱutshele Mudzimu o ri hangwela. Mudzimu ya vha funa vhone. Nṋe nda ndi khou ri zwine vhone vha khou tea ita zwino ndi u rabela vha tshi khou lwa nndwa yo vha fanela uri phanḓa havho ngauri hu tshe na nndwa vha nndwa ire kha vhone ndi khulwane nga maanḓa i khou ṱoḓa vhone vha tshi tenda u vha ṅwana wa Mudzimu nahone vha tshi amba vha ambe luambo lwa vha ṅwana. Vhone vha khou dina ngo amba vho kukumuwa vha tshi ri ndi nṋe ndi dina zwo fhela kha ri bve khazwo. Mudzimu wa ya fhulufhedzea. Kha ri takule nga maanḓa.